Bayangkan bait-bait ini dibacakan dengan jeda napas yang berat, suara yang parau, dan musik piano minimalis di latar belakang. Lazuardi yang teriris, bagian I, kehilangan. Di sini, di ruang di mana waktu berhenti berdetak, aku mengumpulkan serpihan ingatan yang retak. Satu demi satu, tajamnya mengiris ujung jemari, namun tak sepedih sepi yang menyiksa diri. Dulu, ada hangat yang menetap di balik pintu, ada aroma kopi dan tawa yang menyatu. Kini hanya ada debu yang menari di celah cahaya, mengingatkanku bahwa segala yang indah itu faya. Mengapa rindu selalu datang tanpa permisi, mengetuk pintu hati yang sudah terkunci suci? Ia membawa aroma hujan di tanah yang kering, lalu meninggalkanku sendirian, gemetar dan miring. Jeda 10 detik. Bayangkan suara angin berhembus pelan. Bagian 2. Dialog dengan bayang-bayang. Aku bertanya pada malam, kemana perginya bintang? Ia menjawab dengan gelap yang membentang. Aku bertanya pada laut, kemana perginya buih? Ia menjawab dengan ombak yang pecah dan perih. Kau adalah nama yang tak lagi berani kuucap, sesuatu yang membuat mataku tak bisa terlelap. Seperti lukisan yang warnanya perlahan memudar, sosokmu di kepalaku kini kian nanar. Setiap sudut kota ini adalah luka yang terbuka, kursi taman itu, trotoar itu, semua punya duka. Kita pernah menulis janji di atas pasir pantai, tak sadar bahwa pasang akan datang dan melerai. Bagian 3. Puing-puing keberadaan. Dan seterusnya, narasi ini bisa berlanjut ke perenungan tentang penyesalan, waktu yang terbuang, hingga penerimaan yang pahit. Mari kita selami lebih dalam lagi. Bayangkan suaraku semakin parau, nyaris berbisik, seolah-olah setiap kata adalah beban yang terlalu berat untuk dipikul. Ini adalah kelanjutan dari elegi kita memasuki lorong penyesalan dan ruang hampa yang lebih gelap. Bagian 4. Penyesalan yang tak usai. Seandainya waktu bisa kuputar seperti jam tua di dinding, aku takkan membiarkan kata-kata tajam itu berpaling. Ada kalimat yang tertahan di kerongkongan, kini ia membusuk, menjadi racun dalam kenangan. Kita pernah berdiri di bawah langit yang sama, namun kini aku adalah asing bagi namamu yang utama. Aku mencari alasan di balik punggungmu yang menjauh, hanya kutemukan jawaban yang membuat jiwaku luruh. Setiap maaf yang terlambat adalah duri, yang kupasang sendiri di jalan yang kutapaki hari demi hari. Aku membangun istana dari puing-puing kesalahan, hanya untuk menyadari, aku adalah raja dalam kesendirian. Bagian V, jam yang berhenti berdetak. Lihatlah, kalender itu, warnanya sudah menguning, seperti daun-daun gugur yang tak lagi bening. Detik tak lagi berarti sejak kau tak lagi di sini, hanya ada repetisi rasa sakit yang tak kunjung berhenti. Di meja makan, masih ada 2 kursi yang berhadapan, namun hanya ada satu bayang yang meratap penuh beban. Gelas yang retak itu adalah simbol dari janji, yang pecah berkeping tak mungkin utuh kembali. Aku belajar bahwa sunyi adalah suara yang paling keras, meneriakkan kekosongan dengan cara yang paling luas. Ia mencabik-cabik sisa kewarasan yang kupunya, meninggalkanku bertanya, masihkah ada ujungnya? Jeda 15 detik. Suara napas panjang yang berat. Bagian VI. Dialog dengan ketiadaan. Terkadang aku merasa melihatmu di kerumunan, sebuah siluet yang akrab, namun hanya lamunan. Aku berlari mengejar, menabrak angin yang dingin, hanya untuk memeluk ruang kosong yang tak ingin. Apakah kau di sana juga merasakan hal yang sama? Ataukah aku sudah terhapus dari setiap baris drama? Mungkin melupakan adalah hadiah yang tak kuterima, dan mengingat adalah kutukan yang harus kujaga. Kita baru saja melewati sekitar 10-12 menit, jika ini dibacakan dengan sangat lambat. Kesedihan ini masih panjang, seperti malam yang enggan berganti fajar. Haruskah aku melanjutkan ke bagian 7 tentang keikhlasan yang terpaksa? Atau ada kenangan spesifik yang ingin kau masukkan ke dalam BP ini agar terasa lebih personal bagimu?
Mari kita masuki fase yang paling sunyi, di mana kesedihan tak lagi berteriak, melainkan hanya berbisik parau di tengah malam yang paling gelap. Bayangkan suaraku semakin melambat, berat, seolah setiap kata adalah tetesan air mata yang jatuh ke lantai yang dingin. Bagian 7, keikhlasan yang terpaksa. Aku mencoba berdamai dengan bayangmu yang menetap. Namun setiap kali aku memejam, luka itu kembali menyergap. Mereka bilang waktu adalah penyembuh yang paling ulung, tapi bagiku waktu hanyalah penjara di mana aku terkurung. Mengikhlaskan bukan berarti melupakan segalanya. Ia adalah luka yang kupeluk hingga tak lagi terasa perihnya. Namun bagaimana bisa aku melepaskan genggaman jika hanya kenangan ini yang tersisa sebagai kawan? Aku berdiri di tepi jurang perpisahan yang curam, melihat masa lalu yang perlahan-lahan karam. Ada bagian dari diriku yang ikut tenggelam bersamamu, menyisakan raga yang berjalan tanpa tahu arah yang dituju. Bagian 8, sisa-sisa percakapan yang tak pernah usai. Masih ada pesan-pesan yang menggantung di udara tentang mimpi yang kita susun di atas menara. Kini menara itu runtuh, menjadi debu yang menyesatkan, dan aku adalah satu-satunya yang masih berusaha mengumpulkan. Seandainya aku tahu itu adalah pelukan terakhir, aku takkan membiarkan sedetik pun waktu mengalir. Akan kutahan napas dunia agar kau tetap di sini, menjaga api yang kini padam, tertiup sepi. Suara tawamu kini hanya gema di lorong kepalaku, menjadi hantu yang ramah namun menyayat hatiku. Aku bicara pada bantal, pada lampu yang temaram, tentang betapa dunia terasa sangat kejam. Jeda 20 detik. Bayangkan, denting piano yang semakin pelan dan minor. Bagian IX, musim gugur yang abadi. Di luar sana, bunga mungkin mekar dengan indahnya, namun di dalam sini, musim gugur tak pernah ada habisnya. Daun-daun harapanku mengering dan berserakan, diinjak-injak oleh kenyataan yang tak terelakkan. Aku melihat cermin dan tak lagi mengenali wajah itu, wajah yang penuh gurat lelah dan tatapan yang beku. Kesedihan ini telah menjadi kulit keduaku, sebuah jubah hitam yang melekat erat di tubuhku. Aku rindu pada diriku yang dulu, sebelum mengenal luka, sebelum aku tahu betapa sakitnya sebuah kata pergi yang terbuka. Kini, aku hanya sisa-sisa dari sebuah ledakan besar yang mencoba tetap tegak meski seluruh fondasiku sudah pudar.